Kaixo lagunok, hemen Lasta Txapel, oraingontan Romebiko bataia bat dakarkizuet. Kasu honetan setio bat izango da eta guk defendatuko dugu hiria. Lehen aldia da setio bat jokatzen dudala eta ikusiko da zer moduz ematen zaigun. Onak atzean. A ver, zuek hemen. Vale. Lantzak hemen aurrean. Ez. Hemen izkutatuta. Karruak hemen aurrean. Zer gehiago. Venga, kartu ditugu. Zaira. Vale. Este alde honetan. Riders!
Hor. Hemen. Gerlari gehiago hortik. Proud sons of Britain! Spear band! Slingers! Britons! Chosen spears! Flangotik. Hor. Ba, astera goaz. Atzen dut orain ba... Harriak eta hor botako dizkigutela. Ez gairetik aterako. Missile warriors! Run, curse you! Get running! For the mother! Veteran riders! Battle billet! Hay una brecha en las murallas. Orders! Britons, attack! Ready for battle! Slingers! No, harria gazatu arte itxango dugu beraki. Beraik ere behar dugu, eta gure Hay defentsa... una brecha en las murallas. Gure defentsa... Hobestu behar ditugu. Baina, bueno.
Pisutu daude. Battle ready! Anything for the gods! Heroic noble! Hay una brecha en las murallas. Bueno. ¿Qué clase hay? Seko duzu, baina, bueno, a ver. Dorreak eraliko dituzu, gure defentsa gunea defendatzeko. Food burned! Greetings! Food burned! Nuestras puertas han quedado destruidas. Chosen swords! Spearman! Indarra parekatuta daude. Slingers! Now! Missile armed warriors! The oaks are our strength! Ez, korrika. Ready? Anything for the gods! No, a ver, rancha ez. Riders, forward! Quickly now! Chosen
Zuek ez, jode. Chosen spears! Chosen swords! Snake on blade! Greetings! Melee warrior! Heroic nobles! Souls burned! Proud sons of Britain! A ver. Zuek korrika. Spearman! Hack them down! Get running! Chosen spears! Hemengo batalla bat ikusi. Ez, a ver, nora zoaz. Segura izango da. Kill them all! Greetings! A ver. A ver. Cut them! Ready? Cut them down! We're taking trophies! Warriors ready! Chosen swords! The mother wants blood! Chosen spears! Get running! Además, zuek korrika. Slingers! Ancestors orders! The mother wants blood! Segitan zaudete, Warriors of Britain! What do we say? Warriors, move out! Slingers! Run, curse you! Chosen swords! Sons of the oak! Warriors eager for blood! Hemengo batalla. Spears ready! Ona dagoen. Get the banner! Hirurogeita zortzi. Horri gazten gogaz. Puntu ezberdin izango da. Souls burned! Cut them down!
Egongo bataia nola dagoen. A ver. Gold bonds! Veteran Saiatuko riders! gara. Britannia! Red Riders! Forward! Forward! For the mother! Britons! Riders! Move out! Riders! Forward! Riders! Advance! Ancestors! Kill! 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 Kasiko du karga hau. Ja nola gelditzen den. Ez dakit ideian esango den, baina bueno, saiatuko gara. Atzetik erasotzen. Badirudi erasoak. Min handia egin duela. Chosen sword! Return! Oso normala. Warriors of Britain! Chosen spears! Horko bataia. Southern scream! Parekatuta dagoela. The oaks are our strength! What do we say? Get running! Karga saltzen diren. Dau piston pelota. A ver, hemen.
Hor bat da. Batzuk horta daude. Ancestors honor us! It will now! Sight! Worthy of death in my hands! Mounted warriors! Warriors ready! Serioso postu betara. Forward! Proud sons of Britain! God bless you! Zuezik gatese etertik. Hemen handi jarraitzen du bataia. Spears! Hold! Shoot! Hold! Slingers! Bathe the earth with their blood! Britons, attack! Pick your target! Heroic noble! Spears! Fire! Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Zuak etorri ona. Slingers! Heroic noble! Ah! Chosen sword! All ready! Other gods, finish them off now! Asko erauten dute. Deadly missiles ready! You can stop that now! They're all dead! Heroic noble! Back out! Kamera hori nahiko txo haitzen da. Food burned! Chosen swords!
Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Vale. Britons! Anything quickly now! Proud sons of Britain! Take their head Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Eraseko ziko dugu berriro ere. Alde batetik erasotuta. All right. Aye. Their mother wants blood. Take their heads. Eso, berriro. Veteran riders. Britannia, protect us. Ready. Chosen swords. Melee warriors. Separate. Slingers. Anything for the cause. Chosen swords. A ver. Pizkanaka gerlaria galtzen ari dira. Ez dakit. Galtzen ari diren.
Gu denbora nahikago daukagu. Ez pixkanako heltzen zoazte. Nire defendatu hori. Slingers! Ez gara handik aterako. Missile warriors! Veteran riders! Mounted warriors! Bueno, esan dugu gara kargatxo bat edo egiten. For Britain! Duretzen egiten nahi diren hauek. Cut them down! Yeah! Egun erasoa Maden eta txetik harrapatzen ditugun. Nicely now! Nicely! Swords! Attack! All right! Gotcha! Aye! Advance at speed! On me! Forward! Quickly now! Right out! Rider, advance! Follow me! On advance at speed! Make them bleed! Materiali galduko dugu, baina bueno. Forward!
Missiles ready! Slingers! A ver. Zenbanantza etortzeko korrika. For Britain! Sons of the Oak! Britannia protects us! Ez du merezi. Anything for the gods! Battle ready! Handik ez di barruan sartu. Move it! Oi, Spotty! Do you get a good price for your sister? Best thing I've seen! A ver. A ver. O sea, cámara no, o sea, que no se te da tanto la olla. Run, Gushu! The mother wants blood! A ver. Give them steel! Give Es... Follow me! Eat S! Sube guardiña. El guardia que está aquí. A ver. Guardia hau ez desertan nahi diren. Ez dut erasotzen. Nire eginteko da hire aldea defendatzea. Eta hiltzeagatik. Ez dut bat ere ulertzen gatatzen nahi dena. Benetan.
Batailara marko ditut. What do we say? Let's go! Follow me! Get moving! Run, curse you! Ejertzito guztia daukat. Move out! Move it! Korrika. Ancestors, hear us! Ez. Zertarako joan. Bereak sartu behar dire herrian, ez ni. We hunger for blood and battle! Leakers! Aia. Forward! Zerbait egitarren bestela. Okalitzen dira da oso ondo. Hear them all! Ancestors, honor us! Hortik sartu aldira. Ez dute zer ere ulertzen. Britannia, protect us! Elefante horiek oso arriskutsuak dira. Infante auxiliarra negatua elefanteak. Arriskutsuenak hauek dira. Let's go! Battle ready! Warriors ready! Leakers! Momentu apur bat, Spears ready! For the mother, God curse you! Momentu apur bat. Slingers! See who? Run, curse you! Return! Leakers! Get running! Ancestors honor us!
Dore gure bila. Heroic noble! Gold burn! Heroic noble! Deadly missiles ready! Que el código, bueno. Eso es, o sea, probar la cosa aquí ya. Lead them! Charge! Eso es ver. Algo sondo. Zentzu askorekin, bai. Kill! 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 All right! Make them bleed! Yeah! Rah! Withdraw! Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Chosen swords! Let's go! Get moving! Here! Giving in already, Fearless warriors! The mother wants blood! Gaurko eta armada osoa da hemen. Beraz, eraserik ez dago. Esto goaz. Ez dakit.
Eh, We will pierce their heart. Ready to move it. benetan. Warriors, move out. Chosen swords. Forward. Greetings. Follow it. A ver, corra. Ready. For Britain. Greetings. Gold burned. Ancestors honor us. Batzutan nahiko leloak direla esango nuke. Heroic noble. Aleluya. Mother. Sí, o sea, ¿eso sí qué es? A ver. Warriors. Get forward. Come to be led. Sons of the Oak. Ancestors honor us. Heroic nobles. Warriors of Britain, they will bleed for us. Heroic nobles. Tornire gana nahi baduzu, Spearman! Spearman! Egona. Move it! Fearless warriors! Aye! Return! Kill! Tengo que alguna es muy bueno. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Warriors! Ready! Heroic nobles! Ah! For the mother! Heroic noble! And you shield her! Ancestors hear us! Black warriors! Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo Vale. vergonzante. Withdraw! Greetings! Must go down!
Bueno, urrengo txatea, bueno. Ha caído toda una unidad. Oso ondo. Oso iraziko horrelitzen zarete. Baina, bueno, zingo dugu. Ez duzu erasorik egingo. Oso ondo. Ez dut punturik galduko. Zer? Baina, bueno, ea zer meten den bataionek. Ha caído toda una unidad. Ha caído toda una unidad.
Dena lagunok, bihar arte.